Tym razem pojechałem z Anglii do Polski autobusami. W czasach, gdy wszyscy latają samolotami, Pasy bezpieczeństwa. Zdecydowanie mniejsze jak w samolocie. chciałem sprawdzić, czy taka podróż ma jeszcze sens. Ile to kosztuje, ile trwa Jadę za pana, pan idzie spać. i czy da się to w ogóle przeżyć? Były nocne przesiadki, gonitwa z czasem, Na polskiej ziemi. Zbliżamy się na port świecką. Czuję się, jakbym coś przemycał. i kilka akcji, których kompletnie się nie spodziewałem. Zapraszam do oglądania. Elo, elo. Witajcie w najnowszym odcinku z cyklu Podróże małe i duże. Na początku 2025 roku pojechałem z Anglii do Polski pociągami. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tej serii, to serdecznie zapraszam, bo była to dosyć ciekawa podróż przez pół Europy. A tym razem postanowiłem zrobić coś innego. Tą samą trasę przejadę autobusami. Podróż pociągiem to było coś, co zawsze chciałem zrobić. Tak zastanawiałem się, jak jeszcze można dojechać z Anglii do Polski. Oczywistym jest samolot, oczywistym jest samochód, co wiele z nas to robi, ale też jest i autobus. I chcę zobaczyć, jak to wygląda dzisiaj i trochę cofnąć się w czasie, bo na początku lat 2000, gdzie Polacy szturmem ruszyli do Anglii, głównym środkiem transportu, a przede wszystkim jeżeli ludzie przewozili ze sobą swoje majątki życia spakowane w 2 walizkach o wadze 20 czy 30 kg, to autobus był głównym środkiem transportu tutaj na wyspę. Dziś, jak wiemy, sytuacja trochę się zmieniła i jednak ludzie częściej wracają niż przyjeżdżają tutaj do Anglii. Postanowiłem sprawdzić, jak to wygląda w 2025 roku, jak się podróżuje z Anglii do Polski autobusem, jak to wygląda. W moim przypadku podróż ta będzie składała się z czterech autobusów. Pierwszym autobusem to będzie autobus miejski. Sieć nazywa się B-Network. W małej miejscowości tutaj na północy Anglii do Manchesteru. Z Manchesteru pojadę Flixbusem na dworzec London Victoria. Wszystkim bardzo dobrze znanym Flixbusem, zielonymi autobusami. I stamtąd z Londynu pojadę autobusem Sindbad, nasza polska marka. I już bezpośrednio do samego Tczewa, czyli do niewielkiej miejscowości na północy Polski. I już w Tczewie kolejnym miejskim autobusem. Nie wiem w sumie, jak się teraz nazywa, bo to jest połowa października, a bodajże miesiąc temu nowa firma wygrała przetarg na świadczenie usług tam w Tczewie. No zobaczymy, będziemy na miejscu, to będziemy widzieć, jeżeli uda się oczywiście dojechać na miejsce. Także tak, można powiedzieć, że 4 liniami. Pierwszy etap zaczyna się na przystanku i zbliża się pierwszy autobus, czyli autobus linii 610. Bilet na ten autobus kosztuje 5 funtów. I to jest bilet na cały dzień. Hello. That's it. Thank you. Okay. Jak to właśnie będzie wyglądała podróż teraz. I na tą chwilę mam do przejechania, myślę, że około 20 paru przystanków. Najpierw musimy dojechać do miejscowości, która nazywa się Lee. Tam przesiądę się autobus linii V1. Który to jest dosyć ciekawe, ale to za chwilę zobaczycie. B-Network jest to sieć miejskich autobusów, ale nie tylko autobusów, bo też i tramwajów. Mają drożyć też i swoje pociągi. Ogólnie w całym tutaj rejonie chcą być taką ujednoliconą siecią. Tą sieć możecie kojarzyć z wypadku, który miał miejsce w 2025 roku, gdzie to autobus zjechał z zaplanowanej linii i uderzył w wiadukt. Piętrowy autobus oczywiście i ściął cały dach. Nikt nie zginął w tym wypadku na szczęście. Myślę, że mogło to się obić o wasze media społecznościowe bądź jakieś wiadomości, bo było dosyć głośno na ten temat. Teraz czas na przesiadkę. Thank you. Przesiadamy się w kolejny autobus i to będzie autobus linii V1, który już tutaj stoi. Hello. Okay, thank you. Welcome on board this V1 service to Manchester Royal Infirmary. Jak widać, ten autobus jest już trochę jakościowo lepszy. Takie ma fotele, jakby skórzane. Oczywiście też gniazdka USB. Całkiem spoko. Także przede mną teraz 20 przystanków i tak jak mówiłem, będzie pewna ciekawostka. The next stop is East Bond Street. Poruszamy się teraz normalnie drogą, zwykłą drogą. Normalny ruch jest skierowany w lewo bądź w prawo, a my jedziemy prosto. Zakaz wjazdu, ale nie dotyczy autobusów. Właśnie wjeżdżamy na specjalny tor dla autobusów, zobaczcie. Autobus zwalnia. Wbija się, zabujało trochę lewo-prawo, bo wbił się. Normalnie są krawężniki po lewej i po prawej, około 10-20 cm. I to jest specjalny taki
tor, po którym poruszają się tylko i wyłącznie autobusy. No, ten tor oczywiście tutaj krzyżuje się z normalnymi drogami. Nie jest to na całej długości naszej podróży. Cały ten tor, jakkolwiek by to nie nazwać, ma 7 km. Nie każdy autobus może się poruszać po tym torze. Autobus musi mieć, tak jak widzicie, takie specjalne kółka, gumowe koła po lewej i po prawej stronie. No po prostu tak jakby, że się odbija kierowca, nie musi tutaj kierować, tylko te koła po prostu trzymają w ryzach ten autobus w tej linii. Tor ten został otwarty w 2016 roku. Taka ciekawostka. Czas opuścić autobus. Thank you. Tylko i wyłącznie dlatego, że teraz znajdujemy się w centrum Manchesteru. Tutaj tak naprawdę jest tak duży ruch, takie duże korki, że tych bus pasów nie ma za dużo. Warto sobie najnormalniej w świecie wyjść i przejść się na pieszo. 1,5 godziny i pierwszy etap podróży za mną, czyli miejski autobus z Manchester. Teraz spacerkiem na dworzec Shoot Hill, jakoś tak. Shoot Hill chyba to się nazywa, z którego to ruszy Flixbus do Londynu. Manchester to ciekawe miasto, na tyle ciekawe miejsce, że jeszcze tutaj wrócimy i zrobimy oddzielny odcinek na temat tego miasta. Teraz jesteśmy w okolicy Arndale Center i obok mnie to jest skrzynka na listę. To jest nie byle jaka skrzynka pocztowa, ponieważ w 1999 roku IRA zaplanowała i wykonała tutaj zamach bombowy, bardzo duży zamach bombowy i to właśnie ta skrzynka na listy przetrwała zupełnie nie odnosząc jakichkolwiek śladów tego zamachu. Także taka ciekawostka. A ja cały czas kieruję się w stronę dworca i jestem przed dworcem autobusowym i wejście na dworzec. Nie za wielki jest to dworzec. I mój autobus będzie odjeżdżał ze stanowiska G, czyli właśnie stąd. Flixbus to marka niemieckiej firmy Flix SE, podróżniczego startupu z Monachium, który wystartował w 2013 roku po uwolnieniu rynku dalekobieżnych autobusów w Niemczech. Dziś to już globalna sieć. Autobusy Flixbus jeżdżą po ponad 40 krajach na 5 kontynentach, a pod jedną firmą działają też Flixtrain, amerykański Greyhound i turecki przewoźnik Kamil Koç. Jest 12:20, czyli pół godziny zostało do odjazdu. Na aplikacji można sobie podejrzeć na żywo, gdzie jest, w którym momencie jest, gdzie jedzie akurat. I jak widać, jeszcze mu zajmie z jakieś 10-15 minut, żeby przyjechać. No jest 12:37 dokładnie i właśnie autobus zajeżdża na przystanek. Oto on. 10-15 minut przed odjazdem zajechał i tung. 2025 rocznik. Całkiem świeży. Wbijamy w kolejkę i do środka. Good afternoon. 1A and 1B. Exactly. Thank you. Okej. Wbijamy do środka. Czas się rozgościć. O, co ja tutaj widzę? Widzę coś bardzo fajnego. Gniazdko. Normalne gniazdko jest. Także spoko. Pasy bezpieczeństwa. Stanowisko pana kierowcy. Autobus ma przejechane łącznie 69 000 mil. A siedzenia wyglądają w ten sposób. Nie są jakieś super mega wyglądające komfortowo. Jest klimatyzacja. Jest światełko, które jeszcze nie działa. Wezwanie to pewnie pan kierowca będzie się denerwował, to nie będę tego robił. Są, proszę bardzo, można sobie zasłonić. No i ja po mojej stronie dokładnie tak samo mam gniazdko. Ciekawe, czy będzie działać, zobaczymy. Przede mną stoliczek w pierwszym rzędzie. W drugich rzędach na pewno jest najnormalniej w świecie, tak jak w samolocie, stolik rozkładany.
In case of a severe accident, smash them windows with the hammers that are hung up. Seatbelts must be worn at all times, please, and if you're going to be playing any sort of music on your phones or devices, please put your earphones in for other passenger comfort and not to distract the driver. My name's James. If you need anything, please let me know, see what I can do whilst I'm driving. Thank you. No i okej, godzina 12:52 i właśnie wyruszyliśmy. Plan jest taki, że mamy 2 przystanki do Londynu. Jeden przystanek to na serwisie w Kiel na M6 i drugi to już jest w Londynie, gdzieś tam pewnie jakieś obrzeże Londynu. Jedziemy tak naprawdę do Londynu tylko z jednym przystankiem na mopie. A nie powiedziałem jeszcze, bilet ten kosztował mnie 6,99. To chyba najtaniej jak się da dojechać z północy Anglii do Londynu. 7 funtów. Sprawdźmy Wi-Fi na pokładzie Flixbusa. Jest Flixbus 2 FF1 i bus Wi-Fi. No to idziemy do Flixbus. Ok, aktywacja Wi-Fi. Tak. Proszę mnie połączyć. Zobaczymy jaka jest prędkość. O. Z jakiegoś powodu nie chce mi włączyć speed testu. Nie, no internet śmiga. Nie można sprawdzić prędkości tego internetu, ale jest. Wi-Fi jest, działa. Miejmy nadzieję, że będzie działał też i w Sinbadzie, jak będę jechał z Londynu już do Trzewa. Excuse me, can I go to the toilet when we're driving? Okay. No to idę. Okej, czyli tu są po prostu drzwi, a tu jest wejście do toalety. I kibelek wygląda tak. Tak to właśnie się przedstawi. Dobra, wbijam. To toaleta wygląda w ten sposób. Zdecydowanie mniejsza jak w samolocie. Ledwo co tutaj człowiek się mieści. No ale jest. Umyję sobie tylko ręce. Nie będę tu nic robił. O, woda jest. I suszarka? O, tam na dole jest odpływ. Tu jest woda, proszę bardzo, można. Tak. A tu suszarka. No i papier. No i tyle, no. Co więcej tak naprawdę. Dobra, opuszczamy lokal. A teraz chodźmy do tyłu. Jak to wygląda z tyłu tutaj? A tutaj co widzę, czego ja nie mam, nie wiem, może muszę poszukać, ale tutaj siedzenie wygląda tak, że stolik, no i 2 gniazda USB są, czyli jest USB typu C i typu A. Podnóżek na nóżki. Okay, good afternoon everybody. Pan mówi coś. Shortly we're going to be pulling into Kiel services. This is for a driver changeover only, please. Again, my name is James on behalf of Flixbus. Thank you for travelling with me today and I hope to see you again in the future. Thank you. Czyli ten postój to nie jest dla nas, ten postój jest dla nich, dla kierowców. Oni się zmienią po prostu. Czyli niestety nie będzie można wyjść na cokolwiek. I wjeżdżamy właśnie na serwis M6. Teraz nastąpi zmiana kierowcy. Aha. Tam idzie już pan kierowca, drugi. Twój tachograf. Thank you. Thank you everyone. See you now. See you. Hello. Nowy kierowca. Ciekawostka. Pan z Polski. Także cała zmiana kierowcy potrwała niecałe 5 minut nawet. Już jechałem. Tak, no świetnie, dlatego teraz jadę autobusami. Do Polski autobusem masz? Do Polski, no ale nie tym, tylko no tam przesiadam się w Londynie do Singbada. No jechałem pociągami, jadę teraz autobusami. Sprawdzam wszystkie możliwości. Samoloty. Ale oczywiście, że tak. I taniej, i szybciej. Nie ma w ogóle co porównywać, ale to już jest nudne. Przetestuję fotele. One się chyba rozkładają do tyłu, co? Troszkę. Coś tam się rozjeżdżają. Właśnie z tego względu, że mało miejsca, dlatego one te notki mają dużo. Ale tu sporo tu się kładzie. Elegancko. Nie, no tak to jeszcze można by było się zdrzemnąć nawet. A jak z tyłu to wygląda wtedy? O Boże.
No to już ja wysoki nie jestem, a kolana mi się nie mieszczą. To nie, no to tak to nie może być wtedy. Ale tu co jeszcze jest? Z przodu jest inaczej. O Jezu, przecież to jest luks. Teraz w lewo i w prawo mogę jeszcze. Na szerokość rozjeżdżam sobie. A nie, to w każdym autobusie pewno. Naprawdę? Tak. No to ja mówię, zero doświadczenia mam. To znaczy, A tu nie, proszę. tak, faktycznie. Bardzo fajnie. Flixbus nie jest klasyczną firmą autobusową, to bardziej platforma technologiczna, a centralnie ogarnia rozkłady, sprzedaż biletów, marketing i obsługę klienta. Dzięki temu modelowi Asset Light koszty są dużo niższe. Nie trzeba utrzymywać własnych dworców, wielkich zajezdni ani setek kierowców na etacie. Do tego dochodzi dynamiczne ustalanie cen, wysoki stopień wypełnienia autobusów i sprzedaż dodatkowych usług, jak rezerwacja miejsc czy ekstra bagaż. Efekt jest prosty. Dla pasażera Flixbus kojarzy się z tanim biletem, gęstą siatką połączeń między miastami i możliwością dojechania tam, gdzie często nie kursują ani samoloty, ani pociągi. No i dobra, jesteśmy na pierwszym tak naprawdę przystanku. London Finchley Road, tak. Parę osób wyszło, parę osób jeszcze jedzie razem cały czas. Pan kierowca wrócił i jedziemy dalej. No i właśnie wjeżdżamy na dworzec. Victoria Coach Station. Jak to wygląda? Tu będziemy wchodzić? Ogólnie wszystko tak się działo szybko, że nie zdążyłem nagrać, jak wychodzę z autokaru. Przyjazd nastąpił tutaj. Tak to wygląda tutaj. Tu przyjechał autobus, po prostu zatrzymał się i stąd się wychodziło. Z godziny teraz 17:37, przyjechaliśmy około 17:30-35. Taka to była podróż Flixbusem z Manchesteru do Londynu. Jakieś wrażenia na temat Flixbusa tak na gorąco? Spoko serwis, bo tani serwis. 7 funtów za taką odległość to chyba jest dobra cena. Tak czy inaczej, jestem teraz w Londynie. Z tego samego dworca udam się już do Tczewa, ale nie Flixbusem, tylko Sindbadem. Natomiast nie odbędzie się to teraz. Musicie wiedzieć, że mam nocleg tutaj w Londynie tylko i wyłącznie dlatego, że Sindbad rusza tylko raz dziennie o 7 rano. Stąd właśnie tutaj z Wiktorii. Żeby mieć połączenie z Flixbusem, czyli żeby pojechać sobie właśnie tak, że wysiadam tutaj na Wiktorii z Flixbusa i jadę dalej Sindbadem, to musiałbym wyjechać około północy autobusem z Manchesteru, co nie byłoby jakimś wielkim problemem, natomiast on tutaj przyjeżdża na Wiktorię pół godziny wcześniej, jak Sindbad wyjeżdża. Więc stwierdziłem, że jeżeli będzie jakiś korek, dobra, rano no teoretycznie nie powinno być korków, ale nie wiadomo, co tam się stanie po drodze. Nie chciałem po prostu ryzykować, że nie zdążę, że nie wyrobię się w te pół godziny, że nie zdążę wyjść tutaj z autobusu i przebiec szybko na drugi autobus. W związku z powyższym będę miał nocleg w Londynie i to spędzę noc w ciekawym hotelu, który oczywiście ogram, ale będzie to osobny odcinek, także wypatrujcie odcinka z ciekawego hotelu w Londynie. Także do zobaczenia za chwilę. Nie, to słabo. Jaki to autokar? Jadę za pana, pan idzie spać. Nie mogę się wyprostować. Jakie są szanse, żeby z przodu usiąść? Nie ma szans. Jak do tego doszło, nie wiem. Nawet mi się nie chce kłócić. Bardzo dużo ludzi kaszle. W kolejnym odcinku ruszam bezpośrednio z Londynu aż do Tczewa. Serdecznie zapraszam.